Ég er nú eina bara sko að ég tekið þrjú öllu næstur aðeins svo oft sko. Já, já. Fer fullur aðeins? Já, já. Fullur, já, fullur. Nei. Hún að fá mér aðeins í glas, svona. Já, er það ekki að kæra fullur? Já, það fyrir eftir í hvernig lítur aða, sko. Vist, hvenær er maður fullur? En þú? Ég nú bara hérna fyrir miskilning, sko. Já. Ég eiginlega líka, sko.